Hola mi gente, pues aquí estamos con una Nissan D21 y esto que tenemos acá son candeleros. Este candelero lo lleva donde embona el collarín. Ok, vamos a ver que cuando suena nuestro collarín, en este caso estamos cambiando lo nuevo y también estamos reemplazando lo que es el candelero. Miren, este juego es normal, no pasa nada, pero en este que era el viejo y dañado, acá se ve, está hasta zanjeadito. Vean cómo hace el collarín. ¿Ven? Y por eso se daña más rápido. Entonces aquí es cuando ya debemos reemplazarlo, porque cuando pisamos simula como si estuviera dañado. El collarín sí lo daña, pero la holgura que va teniendo con el paso del tiempo. Y aquí está nuevo y vean cómo hace. Sí tiene el juego, pero es normal, no es mucho. Lo ponemos en el usado y ahí se ve.